Kancil Balap èterrossaghi Putra Kades Banda Soleh. Kancil Balap. Selempang Merah. Amasa nomor 4 Putra Aryo. Putra Aryo. Selempang Celep sareng nomor 65 Padot. Katuran kaduwâ, Yuni Sabang, bâdâ maghi laos Selempang Potè. Sè pakai pèkir nomor 8, sanga' 12. Joker 2, Piala sareng Macan Asia. Panggilan terakhir untuk persiapan. Empat. Tiga. Satu. Iya, Selempang Celep, sebentar. Nomor 3, Selempang Celep, Gatur Hairul Fahar. Sumenep. Nomor 8, Joker 2, Gatur Haji Hari, Kodek Sumenep. Selempang Merah. Amasa nomor 9, Biang Laya. Gatur Dia, Kodek, Selempang Celep. Joker 2, Biang Lala. PS Macan Asia, Bos. Haji Tayub Sampang. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Full. Ayo, Selempang Potè, sebentar. Nomor 12, Macan Asia, Bos. Gatur Haji Tayib Sampang. Nomor 14, 14, Bintang Nangkonang. Gatur Gusairi, DPR Jatim, pada Gajah Selempang Merah. Amasa nomor 16, Surya Loka, Gatur Surya Loka. Selempang Celep. Sareng nomor 14, Bintang Angkasa. Bintang Angkasa. Farsa, Farsa, Sumenep. Selempang Potè. Tiga, dua, satu, cul. Nomor 14, Bintang Nangkonang, Gatur Matur Gusairi, DPRD Jatim. Maaf, Kak Hel. Ronggo Junior. PS Nangkonang. Sareng nomor 23, Glundur Balap. PS Glundur Balap. Katone Kades Ketapang Laok. Pada Bukit Laok Selempang Potè. Siapa? Aja jam menang boleh. Ya, ya. Iya, Selempang Merah sebentar. Nomor 19, Kuda Terbang, Kadun Agus Pamekasan. 26, 27, 28. 40. Jujur, kau sè menang. Oh, kalah. Oh, kalah. Iya, Selempang Merah sè menang. Nomor 26, Pelor langsung. Gatur Herul Balilo, Putra Kades Bulangan Pamekasan. Sul. Lu mula tengana. Oh, tadi ya tengana. Iya, Selempang Merah. Bebenang. Nomor 23 Dipas, keturunan Lembung Bangkalan. Nomor 36 Brimob, keturunan Jagat Angin. Delapan, tujuh, enam, lima. Keturunan Babur Rahman, Kadus Turin. Satu, Jul. Allah, cocok ngal-bongal, Cong, gimana? Ulun terminu ya, Cong. Apa lagi terminu, kena ngecek lagi. Oh, ya, ya. Merah. Iya, sampai merah sè menang. Nomor 60, Cakra Ningrat, Kodhon Arya Terjun Sabang. Cakra Ningrat. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Jul. Ayo, Salèmpang Celleng sè menang. Nomor 73, Bintang Boneka, Tasya Pamekasan. Bintang Boneka. Jul. Potè, potè. Iya, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 82, Piring Terbang Haji Hasan Bangkalan. Sebagai nomor terakhir, diperkenalkan Bapak kedua golongan kalah. Oh, jâ lèlèt apa nè jua, eh? Mira. Wow! Ayu Wulandari Salam. Menang setengah, Bik. Kalau bos. Pentel aku. Oke. Iya, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 9. Wah, keburu ketemon, wah. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 9, Juni Asam Manis. Sekali aja. Asam Manis. Ketapang, Sabang. Raja sebagai nomor pertama, Duh, duh. Duh, duh, duh. Oh, nèser kèna panèko jâ kèna. Nèser kèna, duh, salèp, yo. Oh, salèp, nèser jâ. Ayo, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 4, joker 1, Haji Hari Podai Sumedang. Ayo, Salèmpang Mèra sè menang. Empat, tiga, dua, cuy. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 2, Ronggo Junior, ketemu Pamekasan. Semakin nomor terakhir. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 1, Prabu. Yellow, yellow, yellow. Full B, babak kedua full B, golongan menang. Empat. Jul. Aduh, anak. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 32, Kepper Konèng. Kepper Konèng sè menang. Turin Barat, Bangkalan. Tujuh, Jul. Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 35, Madura Bergetar, Madura Bergetar. Semakin Aduh, menang potè ya. Ya, aduh, jadi ada ini. Iya, Salèmpang Potè sè menang. Nomor 43, Bandar Jawa. Kaduna Haji Maman. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Celleng, Win. Nomor 48. Biang Lala. Oh. Nih, ini kancing. Bisa aja. Ayo, Jo. Ini puter, nama puter, wah. Ada keker. Puter keker, wah. 57. Macan Tultul. 59, Piring Terbang. Nomor 62. 62. Agak Mepet. Kades Pala Dejek Katapang. Oh, tecakin polè, Ro. Aduh, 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 aduh. Dimma kakè Panji Chandra? 47, kadhibi'. 47, kadhibi'. 70 bâdâ mèra. 70, Bintang Sayudara Haji Faisal. Ayo, Salempang Merah sebentar. Mira, ya, tempel saja. Ini lagi menang bukan potena. Celleng macem, ya. Ada tahu, ya, Mira macem, ya. Iya, Salempang Merah sebentar. Kalau 70, Raja Sawer, Kadir Mister Lumajang. Kalakon ke pengendara mobil. Aduh, celleng, ah. Aduh, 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 aduh. Ayo, potè. Hitam kuning, ada pada motor.